Sakantiko rimchaksoa ne, angni gitalgipa vlog video-na. Anga da·alo ia angni amadrang, Chedaogri, Cheran jinma donga. Angni atchu, angni ambini biapirangan. Ia gimin uno namchik bang·en donga. Da·o ia angni atchu ambi ma·pangoni, nokpangoni manderangara mitamde Kristian ong·jok, inde bang·batan Kristian ia, Kristian ong·gija, napolgija, songsarek ong·e donggiparang bang·en dongpeng. Ne. Ia gimin da·alo angade ia atchude re·angjok, uni kimani ja·pango dongchapenga. An·chingni ua da·o giting damberangde, an·chingni ia somoio ia chasongode, kimara maia, kima, maiko kima minga ine sing·oba uijanajok mo. Lekkarangode poraigipa chadamberangara gimikan poraitokenga. Kimani gimin talatbo, maiko kima minga inode uijanajok. Uni giminsa kimara, ba·gitcham ba·gitcham an·ching A·chikrangde atchuni ambini siangani ja·mano, noni namchikni siangani ja·mano, mamani adani siangani ja·manrango, ian niken gisik ra·na gita, ian atchuming, ian ambiming ine mesokna gita mande dake taria. Ia narki nabal ganatenganibo, ia narki donga, iara mai kena, maibani aganachim kura? Nadirong. Nadirong minga. Iare kutit minga, iare chattaba minachim, indiba kripakon, nike biko aina gita nike minachim. Da·ode, ia ba·rarangkoba ia cholarang chinata aro ia maibang donga, ketok donga. Ketok. Ia, iarangba donga. Aro ia cholarangba chinata, jolarangba kiate, jolarang rokom chokom donga ne. Cha·anirangko sikatnajok, tangka sikatnajok. Un chu gitchak donga. Churangko on·atengana. Beben biade ringnaji mande man·jawaha, indimangba ka·sa ka·paka. Atchuko gisik ra·enga, ambiko gisik ra·enga. Uni giminsa gisik ra·na pangna jolnani dongna gita ia kimako songa ne. Uakora bolniko taria. Bolniko tari tik-tak mande tari, gingting mikron gimik tarienba uako songe donaha ne. Da·ode bina ka·sa on·atgiparangba dongtaia. Sale name mesokani koni. Iani boya. Ia bina ma·drang mahariba, aro jikdeba, dedrangba su·drangba, ka·sa ka·pake na·a dongode, cha·kugenchim rikgenchim inenbana, ringna cha·na man·jagenchimba tangka paisakoba indake pate pate donangainiko. Iara dongachim. Ani ga pungju. Ani. De, de, de. Ian dake bang·en nibo ia mesokatenga baita kring donga, ia 50 donga, 100. Acha, ambi iako mai mingachimsai? Iakora kimindam mo? Ia kima songako mesokatani ja·mano kimindamko mesokatenga, nokmani mikkangode, nokmani nokni mikkangode rokom sokom bang·bea ne. Kimindamna, alaruna, uandakean. Bano. O, ia dipilna. Ua kosako songdogipara maisa? Mai mani mingaikora? Wagi songgipara? A·tila mani amomo? O, rokom jokom bang·a. Ia angni atchuni ambini noko Chedaogri songo da·o maiba dongengkua. Nok rikako mesokatgene, A·chik ma·gitcham, pagitcham, ma·gitchamni bewal rike dongkuenga mitamde. Indeba mesoknasan ong·aijok, tin rara tokta rara man·an dipete da·o indake riktokengaha. Indeba anga chanchia, A·chikni niam retide indakeko chinga ripingenge kadenga ine mesokna gita iako mesokatenga. Ian, ia nokmani sa·rane. Ia ninibo, ia A·chikni nokachikni agana, uani nok ru·e riken. Room gni, room gittamrang donga. Ano nokkompaba donggen. Uchian nagra donggen, kram donggen, anga nape mesokatgen, ne? Nagra kram aro ia maia? Kram nakatik inggipaba donga. Iarangko anga mesokatna. Ia, ian dake. Ian dake kimindam songa. Sa·dila, sa·ra amoa ine agana ian dake songakone. Ian nokmani sa·rao mesokatenga. Ia ambi baenga. Ambimo, ian aso nokbamo? O, acha. Acha, iko mai maniao ia ko songdoachim? Ia kora? A·tila risi. A·tila risi amo indake songdoabamo? Aiwa dipil minggipakora maina niko songa? Ia dipil a. Maina? Ia a·tila hamne ia dipil kajani a. O, indake samo? Acha, mai dakgipa sabisina ia a·tila amo minga? Mai dakgipa sana ia a·tila amoa? Joman a. Amoa. Amo, amo. Ia, acha. Smart chanu sokanaha. Acha, ia a·tila amoara maina soka? A·tila risina sokani na. Risina soka. Unultude, matchu nama, wak nama, do·o nama? Maina? Donga tangtanga ba, masu na do. Oh, indake sabamo? Acha, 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 acha. De, de, mittelbejok ambi ne. Ia ambini nokona napangenga. Ia nokmikkang ne. Nokmikkang, ia ambi joljol napangenga. Iakon bilongen mande ga·sua. Nomil mitingode, wangalo a·subaide bilongen tilak rakari an·sengna chrokna man·changgiparang sairangde. Ibagen, ibagen. Anga mesokatenga, kram aro nagrako nokningchi napangenga ne. Ia. Ian, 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 bo ia dal·batgipara kram. Da·ode ia kosako tam·botbot dake kadinga uade, maiba kramni nakatik mingane. Nakatik minga. Ian nibo ia, anga mesokatenga. Anga chanchia, badiako nakatik, badiako kram minga. Da·ode anga uignokni bebera·a. Chonbatgipa nakatik, ia dal·batgipade kram. De, ia da·o ge·gipa nagrako mesokanggen. Ia atchuba donga. Ia nike. De. Ia mai mingachim ikora? Ia tarigipakora? Ia ganchang dake tarigipa mai minga? Wai, wai, wai. Ongari. Ongari, ia ongario A·chikni niamde nike nibo ni uchian dikkako donenga, kokrangba donenga, ianon wa·al suis mitingo topil wale dongtoken iano ne. Da·o atchu ia dongenga. Ia. Iano wa·al sue dongakon bamo? Oe. Acha. Da·o jagitalo mijang sue dongnajok. Acha, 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 acha. Ia abol jabak minga. Acha, abol jabak mo? Oe. Badiako? Iko. Oh, ia do. Abol donram. Ambolde dongjama da·ora? Oh, abol gipakkuja. Oh, acha, acha. Jensalo sing·gen. Ia aganani? Ikode manju minga. Manju? Ka chuchumram minga iko. Chuchumram mo? Oh, maljuri. Manjuria. Acha, manjuria. Ya, acha. Acha. Oh. Wai, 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 wai. Una agrede nang·o nagraba dongaba? Oe, ai, bo nagra donga. Tingokon ba? Oe. Oh, acha, acha, acha. Adil donga. Acha, nagrakora mai dako doka? Agana man·gen? Churingo. Churingo samo mo? Oe, churingo. Amdi soko. Acha. Wangalo. Acha. Aro amarato. Acha. Agalmako. Acha. Aro nokking pinno. Acha. Aro salario sokgipana churingo chrarang haiku skang dokchina. Oh, chrarangsa. Oh. Chrarangni dokani ja·mano? Oh, ji mandiba dokaijok, riman jokode. Acha. Nemang sai bai. Ikan ha, ugamang charmi chradi nagrako dokrana churingdi jana. Acha, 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 acha. Chradi panti dal·gipade. Acha. Kon dokrana ia. Oh. Nagrako. Oh, bai, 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 bai. Sai bai ia. Amukha ia. Amukha uri ha. Oh, bai. Ase kirong gitingani chrakudi bua okana. Bua jokona. Oh, bai. Indakimang. Ibamang charmi nagrako dokrana ia. Acha, acha. Nokona apchokudi chradi panti. Oh, bai, bai, bai. Ram ram cham chamde nagrako dokna man·jamo? Ua ringgija sagija man·ja. Acha. Aro chrarangde ringgija, songgipin chajik donggiparangde ringgijan, nokon apchokode dokrana ia kon. Acha. Kon sokni rima gana kika. Amchiko amako mingana. Acha. Atchuko ambiko. Acha. Nagra dokjaode, chraiba matjana. Acha. Indakesa, nagrako use ti dononga. Acha. Indiba skangode nokong ge·rika. Acha, nagra donamo? Oa nagra dona, kompa nokong ge·a. Oh, acha, acha. Da·osa nok rikaba indake rikenga. Oh. Ucha tingna bacha gonggi daka cha dona. Acha. Aro nokmade ian daka o ge·sa dona. Oh, ge·gni ha nagra? Oa nokmade daka adam tango. Oh. Ian daka o ge·sa dona. Ian chako dokjokode io adam donggipade ian dokpatai ringko. Acha, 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 acha. Acha, ia nokkompaba donachimkon, na donjani? Oh, ia nokkompanba ia dona. Oh, dongamo? Oh, nokkompan. Anga mesokatna dakode ne? De, joljol mesokatni subo. Dona. Siama. Oe. Iarangon tusigen. Uade A·chikni nok dongaode indakean iarangon bi·sa disa tusia, panterang. Ia kilchapkora maina dona? Oh, ia nokam hamoa. Oh, nokam hamoamo? Oe. Acha. Wagam sadikako. Oh, acha. Nokam hamoamo? Oe. De, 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 de. Indakemang hong kitna. Acha, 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 acha. Iara. Ia nikengjok. Ia nagramo? Ian nagrane A·chik ma·gitcham pagitchamrangde songsarek songatamrangode ia nagrako dokesa nokmani nokko dingding dangdang dokatgen. Da·sio atchu aganjok, chra depanterang re·bagen, skang dokchenggen. Uni ja·manosa je mandeba uko dokatgen. O, mande re·bakon. Sokgipa sokakon, chra depante re·bakon, chachiangbak re·bakon dang dung dang dung dokataikon ne. Ia nokkonbaba nikjolenga. Ianon ia nokjangchio ringgiparang su·buna re·anggen. Kenani sinani dongjawa, sa·rachi ong·katnaba nangjawa, ia nokko chu ringgiparang ianon su·buchipaigen. Ia nokkonbachi re·ange ne. Aro iarangan, ia nike toram iarangon chu·sokaigen, A·chikni niamde nikesa. Dingtangmancha nok dongja, babilchiba dongja, inon cha·chaka ringchakane, ian mesokate. Iako dun mingama? Ia dun na, ia. Ia nono bijak songe da·onipo, ian nikesa. Angni namchikrang, angni norang irangde gipin ong·ja, gitcham ong·ja. Chedaogriode norara namchikrara, anorara, apirara, atchura, ambirara ne, iako mesokatenga. Ia bisongni ong·gari donga, inoba dikka gataenga. Iano nokni ma·dot padot tusia. Ia bisongni ba·ra chola gatako mesokatenga. Ian dake ianon tusigen. Aro ia dikka donga, song·a donga. Ian dake nibo. Ga·sua bilongen. A·chikni niam ritide nikesa. Tali mesokatenga aro jal·engrangko mesokatgen. Iarang jal·eng nibo. Bilongen ga·sua. Iaba nokkonba ge·sa dongtaia nibo nike. Ha? O, rang dona beno? Acha, acha, acha. O, danang. Oe, bebe. Oeba dongjaoba nike niamko mesoka aganatenga atchu. Iarang bisongni palang, iarangon tuenga, bamenga, bilongen an·senge nikangade. Ba, inon mi cha·gen ne? Ia da·o nononi mi song·ako mesokatjok, minaode inon mi cha·gen. Ia, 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 ia. Iarang nibo, ian chedonra donga. Ayo, ta·bolchiba minademo? Aia, cha·gen, cha·gen, den miteljok. Ia, ia, nakple ka·rekrang nangpae nibo. Ia amadrangni a·bako nibona, ia bisongde tangka man·enga nike rokom, rokom dake. Bakki sakkiba kole ra·chenga nokade. Ga·sua. Bai, mitelbejok. Anga chanchia nisoenggipa sakantian iako nike A·chikni niam rite maichim uignok. Aro mai dake janggi tangachim, me·su samjakrang pale pote a·bani me·surangko pale maike janggi tangachim, maike cha·genchim, gamchatgipa me·su samjakrang ong·a ne. De nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.